Úrhellisrigning er á Seyðisfirði og aukin hætta á að jarðfleki fari af stað niður Búðará. Óþarflega langan tíma tók að rýma hús í bænum vegna þess að yfirvöld vissu ekki hverjir byggju þar. Bóluefni við COVID-19 gætu hafa valdið óreglulegum og langvarandi blæðingum hjá konum. Þetta kemur fram í nýrri rannsókn við landlæknis. Ekki var þó hægt að sýna fram á þessi tengsl með óvíkjandi hætti. Umdeild þungunarrofslög í Texas hafa tímabundið verið felld úr gildi með dómi. Fjöldi kvenna hefur leitað til annarra ríkja til að láta rjúfa þungun. Landhelgisgæslan ætlar að losa íbúa í Árneshreppi undan sífellt stækari íldulykt sem leggur af 50 grindhvölum sem drápust þar í fjöru. Hræin verða hífð um borð í varðskipið Þór og siglt með þau út á sjó. Landslið skógarhöggsmanna heggur sér nú smám saman leið í gegnum endilangan vaðlareit við Akureyri. Ekki má höggva hvaða tré sem er því þarna er 85 ára gamalt safn allskyns trjátegunda. Gott kvöld. Engar fréttir hafa borist af skriðuföllum á Seyðisfirði þrátt fyrir mikla rigningu þar í dag. Enn er óttast að jarðfleki á milli skriðusársins síðan í desember og Búðarár kunni að falla niður í byggð. Hann hefur færst 4.5 cm síðan á laugardag. Nú er klukkan orðin 2 og það er farið að helli rigna hér á Seyðisfirði. Það er einmitt hér niður farveg Búðarár sem enn óttast að flekin komi niður. En hér voru í vetur gerðar bráðavarnir og jarðverkfræðingur telur að þær ættu að halda, ættu að geta tekið við öllu því efni sem hér kemur niður. Varnirnar byggja á þró sem tekur við efni og varnargörðum sem eiga að beina skriðuefni frá húsum. Nú hafa íbúar í nýju húsum ekki mátt gista heima hjá sér í 3 nætur og rýming stendur fram yfir helgi. Seyðfirðingar hafa gagnrýnt ónóga upplýsingagjöf og hvernig gekk að rýma. Það voru í raun ekki upplýsingar alla sem byggu í húsunum og tók ákveðin tíma að finna því að við komandi voru kannski ekki öllum tilökum skráðir í viðkomandi húseign. En þetta leystist, en það tók lengri tíma heldur annars hefði verið. Þannig að það sem verður gert núna er að einmitt að fara vel yfir þessa íbúaskrá, hvort að hún sé ekki rétt. Því að við þurfum að gera ráð fyrir því að það muni verða einhverja rýmingar áfram. Og þess vegna er mikilvægt að þessar upplýsingar séu og eins ef að húseigendur sko leigja húsin að koma þessum upplýsingum til sveitarfélags. Það skiptir verulegu máli. Einnig hefur verið gagnrýnt að SMS tilkynningum hættustigið hafi ekki verið send á alla íbúa staðarins. Þá hefur því verið haldið fram að fólk sem þarf að kaupa sér gistingu þurfi að greiða hana úr eigin vasa. Það er ekki rétt. Þetta er á misskilningi byggt. Þarna var lýst yfir hættustigi almannavarna og það er alveg ljóst að kostnaður sem að því lýst, hann lendir ekki á þeim sem að þurfa að flytja úr íbúðum sínum. Hver ber kostnaðin kemur síðar ljósið, það verða ekki þeir sem að þurfa að finna sér annað húsnæði. Það er alveg ljóst. Áfram á að hellirigna á Seyðisfirði í kvöld, en samkvæmt veðurspá á að stytta upp miðnætti. Allir rigning, segir Rúna Snæri, styttir upp á miðnætti. Hvaða áhrif hefur þessi úrkoma á hættuástandi sem er á Seyðisfirði? Sko, þessi úrkoma, svona sögulega séð, er nú ekki mjög mikil fyrir Seyðisfirði. Það er náttúrulega rignir oft mjög mikið. Þetta verða uppsafnaðir kannski 40-60 mm, það voru komin 25 núna, réttur í fréttir. Og það er fyrir að draga eins úr afkeðinni. Þannig að þetta hefur nú ekki mikil áhrif fyrir utan á þennan fleka sem að hreyfist og er raunar við aðeins óháð úrkomunni, en hún gæti flýtt fyrir. Rúnar Snæður talaði að ætti að stytta upp á miðnætti, en hvernig er útlitið á morgun? Já, það styttir upp á miðnætti og hreinsast sennilega bara nokkuð vel upp á þóttnar og á morgun að þá bara verður sunnanátt og sól og blíða á Austfjörðum, en það verður hvasst og rigning á Vestfjörðum svona fram undir hádegi. Takk fyrir það, Elín Björk, og að sjálfsögðu nánar á eftir íþróttum. Rafmagn fór af Vesturbæ Reykjavíkur á 6. tímanum í dag og einnig af hluta miðborgarinnar. Langar raðir mynduðust við afgreiðslu kassa í búðum, þar sem ekki var hægt að greiða fyrir vörur og á veitingastöðum var brugðið á það ráð að kveikja á kertum. Hjördís Rut Sigurjónsdóttir, við sjáum að það er komið rafmagn á Hofsvallagötunni þar sem að þú ert, en ég vita hvað
olli þessari bilun? Já, þetta var háspennubilun í miðbæ Reykjavíkur á sjötta tímanum og rafmagn er komið á víðast hvar. Hjá mér er Ólöf Snæhólm Baldursdóttir. Ólöf, hvað var það sem olli þessari bilun? Já, það bilaði jarðstrengur með þeim afleiðingum að það sló út rofa í aðveitustöðin okkar við Barónstíg með þeim afleiðingum að megnið af miðbænum og vesturbænum fór út. Er rafmagn allstaðar komið á? Rafmagn komið á víðast hvar. Það eru þó einhverjar götur alveg niður í miðbæ Reykjavíkur sem að eru eftir. Er von á frekari bilunum? Nei, ég get nú ekki sagt það. Reyndar þegar maður er að reka stórt rafdrifi kerfi þá má alltaf búast við bilunum. Við reynum þó að koma í veg fyrir það með reglulegum ástandsgreiningum á kerfinu en það er erfitt að koma alveg í veg fyrir svona bilanir. En er þetta alveg bundið við þetta svæði miðbæ og vesturbæ? Já, það er það og við erum núna bara að vinna í því að greina og reyna að finna hvar þessi strengur er og hann verður þá væntanlega og örugglega endurnýjaður. Er eitthvað sem að fólk þarf að hafa í huga núna? Nei, nú eru nær allir komnir með rafmagn og fólk bara heldur áfram sín daglega lífi, kveikir á rúf og horfir á fréttir. Akkurat. Við segjum þessu þá og lokið hérðan úr Vesturbæ Reykjavíkur. Já, takk fyrir það Hjördís Rut og Ólöf. Rannsókn sem gerð var vegna tilkynntra aukaverkana í tengslum við bólusetningu gegn COVID-19 útilokar hvorki nýjastaðfestir tengsl við röskun á tíðarhring. Kvensjúkdómalæknir sem stóð að rannsókninni óttast helst að umræðan um tengsl við bólusetningar komi í veg fyrir að konur fari til læknis. Það var Facebook-hópur tíðarhring bólusettra kvenna með 600 meðlimi sem skilaði inn undirskriftalista og skoraði á landlækni að rannsaka hugsanlegar aukaverkanir COVID-bólusetninga á blæðingar. Í rannsókninni voru skoðuð 38 tilvik er varða blæðingar í kringum tíðakvörf og óreglulegar eða langvarandi blæðingar. Í 7 tilvikum var ekki hægt að útiloka tengsl við bólusetningu en til þess hefði þurft frekari athugun eða rannsókn læknis. Í 31 tilviki voru aðrar ástæður en bólusetning taldar líklegri. Röskun á tíðarhring er algeng og ýmislegt sem getur leiða baki eins og til dæmis hormónameðferðir, separílegi eða blöðrur á eggjastokkum. Það getur bæði verið svona hættulausar ástæður og svo í einstaka tilvikum eins og frumubreytingar eða í legi eða leghálsi sem maður geta valdið í. Þannig að það er þó það sé sjaldgæfara þá getur það líka verið. Í ljósi þess hversu algengar milliblæðingar og óregla á blæðingum eru hjá konum á frjósemiskeiði er óhjákvæmilegt að slíkt geti gerst í kringum bólusetningu. Aðalbjörg segir mikilvægt að bólusetning komi ekki í veg fyrir að konur fari til læknis sem þær hefðu annars gert. Ef að maður eftir breytingaskeiðið fær blæðingar að þá á maður að láta skoða sig og það sem við höfum kannski áhyggjur af er að umræðan í samfélaginu hefur verið þannig kannski að það hefur verið fullyrt að bólusetningarnar valdi blæðingum og blæðingaróreglu og við höfum áhyggjur af því að þessar konur þá kannski leiti ekki læknis og láti skoða sig af því að þær kenna bólusetningunum. Til viðbótar við blæðingaóregluna telur sérfræðinefndin sem stóða rannsókninni ólíklegt að tengsl sé á milli bólusetning og fósturláta hér á landi. Burt sé frá niðurstöðunum segir Aðalbjörg mikilvægt að grunur aukaverkanir sé tilkynntur. Alríkisdómstóll í Bandaríkjunum hefur fellt tímabundið úr gildi lög sem nánast banna þungunarrofi í Texas. Fjöldi kvenna þar hefur leitað aðstoðar í öðrum ríkjum eftir að lögin tóku gildi fyrir rúmum mánuði. Lögin hafa valdið miklum deilum í Bandaríkjunum og víðar en samkvæmt þeim er þungunarrof óheimilt leið og hægt er að greina hjartslátt í fóstri sem yfirleitt gerist eftir 6 vikna meðgöngum. Eina undantekningin er ef heilsu móður er ógnað. Ekki nóg með það, heldur væri hægt að sekta þá sem aðstoðuðu við slíkt þungunarrof. Dómsmálaráðuneyti fór fram á það við ríkisdómstólinn í Austin að lögin sem tóku gildi 1. september yrðu felld tímabundið úr gildi meðan frekari skoðun færi fram á hvort þetta samræmdist bandarísku stjórnarskránni. Dómstólinn féllst á það og segir í úrskurði sínum að yfirvöld í Texas hafi svift konum mikilvægum stjórnarskrárbundnum rétti. Lögin hafa þegar haft þær afleiðingar að konur hafa yfirgefið ríkið og farið í þungunarrof annars staðar. Last year we saw around 250 patients from Texas across our affiliate
This year to date, we've seen more than 500 and half of those since September 1st. Yfirvöld í Texas hyggjast áfrýja úrskurðinum til Hæstaréttar Bandaríkjanna. Íhaldsamir dómarar eru þar í meiri hluta eftir að Donald Trump skipaði þrjá slíka á forsetatíð sinni. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings fjallar nú frumvarp sem hnykkir á rétti kvenna til þungunarrofs. En ólíklegt að það verði afgreitt í öldungadeildinni, þar sem republikanar eru nógu margir til að geta stöðvað málið. Formenn ríkisstjórnarflokkana heldur áfram stjórnarmyndunar viðræðum í dag. Til greina kemur að fjölga eða fækka ráðuneytum en skipting ráðherrastóla hefur enn ekki verið formlega til umræðu. Formennirnir hafa fundað daglega frá því á mánudag en sér þó ekki fyrir endan á þessum viðræðum. Það ekkert nýtt að gerast í dag frekar en í gær en við höldum bara áfram. Þið eitthvað farin að ræða verkaskiptingu? Já, við erum mötum bara að ræða þetta svona holt og bolt, en það eru margir boltar á lofti en ekkert fara að lenda. Getum við séð fram á fjölgun eða fækkun ráðuneyta? Það er ekki útilokað sko. Það er ekki útilokað og það mun þá kannski haldast í hendur bara við þau sérstöku áherslumál sem ríkisstjórn myndi vilja leggja áherslu. Myndirðu segja þetta væri formlegar viðræður núna? Já, þetta eru alltaf þessi munur á formlegum og óformlegum. Í öllu falli þá höfum við öll fullt umboð okkar flokka til þess að reyna að ná lausn í þeim málum sem eru undir og sammenast framtíðarsýn. En eins og ég segi, enn erum við ekki komin að þann stað að sitja hér og skrifa stjórnarsáttmála. Er alveg einingin um þingflokks við þessar viðræður? Já, já, það er ágætis eining um að láta reyna þetta eins og við boðum fyrir kosningar. Í ljósi þess að stjórnarflokkarnir eru með mjög góða niðurstöðu saman úr kosningunum, þá finnst mér þetta eðlilegur farvegur svona til að byrja með. Þau segja að kærumál vegna endurtalningar í norðvestur kjördæmi hafi ekki áhrif á gang viðræðana, en telja æskilegt að niðurstaða liggi fyrir það leiti sem stjórnarmyndunar viðræðum líkur. Undirbúningskjörbréfanefnd fundar stíft þessa dagana vegna málsins, en gert ráð fyrir að ferlið geti tekið tvær vikur hið minnsta. Þeir slösuðu þegar smárúta fór út af þjóðvegi 1 í hvassviðri við Skeiðflöt í grennd við Dyrhólei klukkan 10:30 í morgun. 8 erlendir ferðamenn voru í rútunni sem valt út af veginum og hafnaði á hjólunum ofan í skurði. Að sögn björgunarsveita fólks var mjög hvasst þegar að slysi varð og fór vindur yfir 40 metra í hviðum. Þremenningarnir fengu aðhlynningu á sjúkrahúsi. Einn þeirra var fluttur á Landspítalann í Reykjavík. Sá er slasaðurinn ekki í lífshættu. Hringveginum milli Markarfljóts og Hafnar í Hornafirði var lokað í 4 klukkutíma í dag vegna hvassviðris. Varðskipið Þór ætlar að sigla norður á strandi, sækja 50 grindhvalahræ, sigla með þau út á sjó og sleppa þeim þar. Aðgerðin er svo stærsta í sögu gæslunar þegar það kemur að förgun hvalahræja. Íbúar á Melum í Árneshreppa á Ströndum urðu á laugardagsmorgun varir við 50 grindhvali í fjöru skammt frá bænum. Þeir drápust allir og leggur að sífellt stækari íldulykt. Sveitarfélagið hefur óskað eftir aðstoð landhelgisgæsluna við að fjarlægja hræin. Jú, við höfum komið nú talsvert oft að því að draga hvali á sjóvattur en hérna þetta er svolítið sérstætt, þetta er svo margir hvalir. Hvernig sérðu fyrir þér að þið náu kvölunum? Planið hjá okkur er að mæta bara á svæðið og fara svo í land og skoða aðstæður á litlu bátnum og svo notuðu stóru bátana til að draga þetta út í skipið. Og þar mun kraninn bara hífa þetta hérna á dekki hérna fyrir aftan okkur. Grindhvalahræin verða hífð hérna upp á þilfarið og hér verðum öllum 50 komið fyrir og svo siglt með út á sjó. Þetta verður náttúrulega einhver viku gömul hræ, verður þetta ekki drag úldið? Það verður ekki góð lykt hérna til þess að byrja með allavega. Ertu komið nóg að nefklemmum? Nei, við erum ýmsu vanir hérna. Miklu þetta ekki fyrir ykkur? Nei, við höfum verið að taka upp gömul grásleppunet og svona sem er svipulegt. Þú heldur þeir tollu svona í heilu lagi með þeir að draga það út eða? Já, það verður bara komið ljós. Hræjunum verður kastað fyrir borð þegar silt hefur verið með þau frá landi. Páll segir að ekki dugi að skjóta hræjun út á sjó til að sökkva þeim. Það fljóti allt upp aftur. Heldur þeir þurfa að sigla langt út með hræjun? Það er ljóst að það þarf að fara með hræin út fyrir sjávarfallastraumana sem er svona 20-25 sjómílur undan Annesjum. Þannig að við þurfum að fara minnst og í tölvert langt norður á landinu, 50-60 sjómílur frá það sem að dýrin er í dag.
Nýstofnuð dönsk rannsóknarnefnd hóf í dag yfirheyrslur vegna rannsóknar sinnar á ákvörðunum danskra stjórnvalda í minkamálinu svo kallaða. Milli 15 og 17 milljónir minka eða gjörvallur minkastofn landsins voru aflífaðar í Danmörku í fyrra haust eftir að COVID-smit greindist í nokkrum minkana. Urðun hræjana gekk svo ekki sem skildi, hætta var talin á að þau menguðu vatnsból svo grafa þurfti hræjan upp aftur. Ákvarðanir stjórnvalda í málunum voru harðlega gagnrýndar og rannsóknarnefndinni er ætlað að skoða hvort þar hafi verið farið að lögum. 61 vitni mætir fyrir rannsóknarnefndina. Mette Frederiksen forsætisráðherra mætir síðust vitna 7. desember. Margir af reyndustu skógarhöggsmönnum landsins ryðja þessa dagana leið í gegnum 85 ára gamlan skó í Vaðlarreit handan Akureyrar. Þar á meðal annars að leggja nýjan göngu og hjólreiðastíg. 130 tonn af timbri falla til við skógarhöggið. Við getum lesið skógarhöggsögu Íslands hérna. Hérna gerði menn bara tilraunir bara 1936 þegar var að byrja að planta hérna og vissi enginn hvað þrifist í landinu. Og hérna, hér voru bara allt sett niður og sumt dó og sumt lifði. Og það sem að lifði á því byggir í rauninni skógarhöggsstarfi í dag. Þetta flækir talsvert verkefni þeirra 11 skógarhöggsmanna sem nú standa hér mestallan daginn og fella tré, því þeir mega ekki fella hvaða tré sem er. En hér opnast 2 kílómetra leið eftir endurlöngum vaðlareit fyrir heitavarslögn úr vaðlaheiðargöngum að nýjum baðstað í skóginum og fyrir nýjan göngu og hjólreiðastíg. Í þetta verkefni söfnuðu saman mannskap alveg fyrir Reykjavík í Skagafjörð, Akureyri og Austur- og Egilsstaði. Af hverju þurfiði svona mikið mannskap í þetta? Þetta er bara verkefni sem að lása okkur á og við bara hringdum út alla okkar vini og félaga sem við erum góðir í þessum bransa og söfnuðum saman hérna sem að klára þetta 2 vikum. Og í þessu skógarhöggi falla til 130 tonn af trjábolum sem að ýmist verða notaðar í borðið eða eldi við. Venjulega erum við meira í grisjunum þar sem við erum að velja og skilja eftir tré. Núna erum við raunin að opna bara beina leið í gegnum skógin. Og þetta verður rosalega fallegt vegna þess að fjölbreytnin er svo mikil hérna í kringum stíginn. Hvað er þetta margar tegundir? Þetta var svakaleg spurning. 30 án ábyrðar. Tansaníski rithöfundurinn Abdulrazak Gurnah fær Nóbelsverðlaunin í bókmenntum í ár. Sænska akademían tilkynnti þetta í morgun. Gurnah sem er búsettur í Bretlandi fær verðlaunin fyrir að skyggnast á hispurslausan hátt inn í áhrif nýlendustefnu og örlög flóttamanna. Hann starfaði lengst af sem prófessor í bókmenntum en hefur sett frá sér 10 skáldsögur sem flestar fjalla áhrif þess að vera á flótta, bæði á flóttamennina sjálfa og samfélagið sem tekur við þeim. Gurnah sagðist hissa og upp með sér yfir verðlauninum. Það stendur mikið til á Akureyri í kvöld þegar að A-gjörningarhátíðin verður sett. Næstu daga ætla listamenn íslenskir og erlendir að fremja gjörninga út allan bæ. Ágúst Ólafsson er í listagilinu Akureyri og þar er fjörivist rétt að byrja ágúst. Já, bóið það er rétt. Hátíðin hefst hér í listasafninu klukkan 8. En við ætlum að taka smá forskot á sæluna og erum búin að smygla okkur hérna neðstu hæðina. Og hérna í þessu herbergi er hann Vél Arnar að þeyta skífum og hér er líka hún Guðrún Þórs. Guðrún, þetta er 7. hátíðin ykkar. Hvað verður hægt að upplifa í ár? Hér fáum við að upplifa ókeypis gjörninga, allstaðar að úr heiminum, mystík, erótík, estetík, svo ég tali nú fornartungur. Já, þannig að það verður bara fjör og rosalega gaman. Ég lofa því. Það eru það bil 1000 manns í sóttkví á Akureyri núna. Nú erum við að hafa að gera COVID. Það verður ekki truflað ykkur, það er ekki komin til greina að fresta þessu? Nei, en auðvitað vitum við ekkert hvernig morgundagurinn verður. Við pössum upp á okkar fólk, okkar listamenn og áhorfendur og áheyrendur og listunnendur sem koma. Þannig að ég hef ekki áhyggjur á því en svo kemur bara í ljós á morgun hvað gerist þá. Og þá frestum við eða gerum einhverjar ráðstafanir. Takk fyrir Guðrún. Hérna hjá okkur líka Egill Jónasson sem allar að koma fram á morgun. Egill, hvað ætlar þú að bjóða? Ég ætla að velta fyrir mig spurningunni aðganaleika lífvera og hvort hann segja að sjálfgefin og virðist í fyrstu.
og til þess ætla ég að nota lifandi tónlist og lifandi vídeo og reyna að gera eitthvað sem er skemmtilegt og reyna að gera eitthvað sem er töff. Þetta hljópar eins og besti gjörningur og þetta verður annað kvöld eða eitthvað? Já, annað kvöld klukkan 8. Mm. Takk fyrir þetta. Ég held að við ættum að enda þetta á því að fá nokkur tóndami hérna frá honum Arnari á skífunum. Jóna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Já, hingað í Kastljósi kemur Vanda Sigurgeirsdóttir sem er nýkjörinn formaður KSÍ Knattspyrnusambands Íslands. Við viljum að ræða mikilvæga landsleiki strákana núna á morgun og á mánudaginn og svo hjá konanum síðar í þessum mánuði. Við viljum að þetta líka að ræða þetta krísu ástand sem er búið að vera innan KSÍ upp á síðkastið og hvernig nýr formaður ætlar að endurheimta traust almennings og svona hver sé hennar framtíðarsýn fyrir KSÍ. Já, takk fyrir það. Og við, þá er náttúrulega vel við hæfi að kynna sér hvað er í íþróttafréttum kvöldsins, Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson. Stelpunnar okkar í íslenska landsliðinu í handbolta áttu við ramman reypa draga gegn feiknar sterkuliði Svíþjóðar í undankeppni EM í dag. Karla landslið Íslands í fótbolta stefnir á að finna stöðuleika á ný og ætlar sér sigur á móti Armeníu í undankeppni HM annað kvöld. Og Þorsteinn Halldórsson, landsliðsþjálfari kvenna landsliðsins í fótbolta, valdi í dag landsliðshópinn fyrir komandi leiki. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttunar hjá okkur í kvöld. Úrhellis rigning er á Seyðisfirði og aukin hætta á að jarðfleki fari af stað niður Búðará. Óþarflega langan tíma tók að rýma hús í bænum vegna þess að yfirvöld vissi ekki hverju byggi þar. Bóluefni við COVID-19 gætu hafa valdið óreglulegum og langvarandi blæðingum hjá konum. Þetta kemur fram í nýrri rannsókn við Jón landlæknis. Ekki var þó hægt að sýna fram á þessi tengsl með óyggjandi hætti. Umdeild þungunarrofslög í Texas hafa tímabundi verið felld úr gildi með dómi. Fjöldi kvenna hefur leitað til annarra ríkja til að láta rjúfa þungun. Landhelgisgæslan ættar að losa íbúa í Árneshreppi undan sífellt stækari íldulykt sem leggur af 50 grindhvölu sem drápust þar í fjöru. Hræin verða hýfðum borði í varðskipið Þór og silt með þau út á sjó. Landsliði skógarhögsmanna heggur sér smám saman leiði í gegnum endilangan vaðlareit við Akureyri. Ekki má höggva hvaða til sem er því þarna er 85 ára gamalt safn allskyns trjátegunda. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld bæði í sjónvarpi og útvarpi og svo er þetta alltaf að finna fréttir á rúv.is allan sólarhringinu. Þessum fréttartíma okkar er lokið og við sæl.